Va fun ding khi ka tuah la lo ti ca ti cu a kin kin kan chim hau. Temtuarnak lei chim ning law nin nih ka temtuar tuk tikah a phunphun in ka temtuar tikah Bible ka kau zong temtuarnak kong kai tong peng. Na zumnak kan zumnak hi a dongh tiang bak Pathian nih test a kan duh ve caw. Hneksak vawleicung chaw le va man sui le ngun man kha Bible a fiang tein um ko i a sin le tu hngalh khawhnak dingah mei bak in ṭhiat hau. Nang le kei zong hi aw kan zumnak hi a nungmi zumnak si maw si lo ti zoh zoh bak dah cu. Na zumnak kan zumnak hi a nung maw nung lo ti fiang tein kan i check hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi ah na rak ser ni um la cu. I fiang fu ha lo nung hlah kan nun awk si lai lo. Khamhtu le bawi ah na rak sermi a um hrimhrim lai. Mu tuzan ka chimmi aw keimah nih ka cawl ka ṭawnmi le ka chim khawh ka tuahmi si lo. Nan sinah chim ding Pathian sinah fakpi thla ka cam cu. Ka chung ummi Jesuh Khrih dawh ka chim cu keimah nih ka ṭawnmi si lo cu. Pathian nifa kan i Pathian nih kan i pehtlaihnak hin aw fimnak, cawnnak, dawhnak, dawhlonak, thil ti khawhnak pakhat man ai tel la lo hi. Hiti kan ti tikah mi tampi nan kan soisel tawn. An mawh lo. An chungah pei Pathian um lo cu. Thlarau mi fa na cu aw kan i ton in bia kan i le kan kal ning hmaan tuk colh cu. Mi nih mihrut um mi pawl mu. Thlarau kal ning pakhat te van chim ta ka duh kan hung khon ka chim man tuk ka ti. Saza Li Lian khi kan ngakchia lio Thantlang a rak lak tukmi si. Mi dawh pa mu. Hika zong ah Mirang nu thi le hika zong ah a ken kip ah ani cu ai ding bak lo. Ka hawinu nih Mangcung nu nupi eh Mangcung nupi nih a ka chim le phone a ka chon le pa chung vei aw ti mi piang thar si ve tik biak na ruah peng ko le mu. Na crusade tuahnak ka kan kal le ti ka ṭa le ka ṭa pa caah zuding sa ei si hi laka sula ti ka phan tuk caah thlak cam peng ti. Hi pa hi na dawtnak theih khawhnak hnga ti thlak cam peng ti. Ka cam caan hi tam tuk ti cu lawng si loin Falam nu ti maw a rak cam ve ti. A rak cam ve ti a rak chungkhat ca mu. A kan cawnpiak cuahmah lio ah cun bia ka chim kho ti lo, dir u phuang cang kan ti ti. Ahodah nan chungkhat caah lungsihernak taktak he thlacam lengmang nan um hi? A rannak chim u dir u, bia ka chim kho ti lo a ti le keimah ka si ee cutin khatin si ka ti ti. Amah lawng si lo pakhat nan um rih chim rih u ti mu. Chim duhmi cu thlarau kal ning kha chim duhnak si mu. Min nih thlarau na neih le neih lo nai thei maw? Mi tampi nih cun aw thlarau hrin ṭhannak in a pom kho rih lomi nih thlarau kong kan van chim tikah cun a rak hlat den le mu an i harh ngai tawn. Asinain an i harh zong harh lo zong chim hau cu. Kan hnung zong ka chim ko kha Philip nih cun ai thaw i um, Vei ah Samaria khua si cu Samaria khua khan a kal i Jesuh dawtnak kong a chim. Jesuh dawtnak kong a chim tikah an cohlan ko nain Thiang Thlarau um lem lo zong thei lo. Annih cu oh an ti Samaria khua Bible cu khuaruahharnak a tlung a ti. Kha tikah Thiang Thlarau in a khatmi Peter le Johan nih an theih tikah a sorry kai palh Peter le Paul nih an theih tikah an va kal. An va kal i an zoh hna bak ah chiatchin an theihmi cu an chungah Thiang Thlarau um lo ti an theih. Thlarau an co ti lo ti. Cucaah an kut an chuan hna Thiang Thlarau cu an co ti. Nihin ni ah hin nangmah le keimah hi Thiang Thlarau na co taktak cang maw? Thiang Thlarau a co rih lomi na si si ahcun zumtu na sinak hi khoika zawn hmanh ah na nai zuam deuh caan paoh ah nangmah feeling na kal lai i Nai zuamnak a dongh tik poah khan na lo chin lengmang lai. Kha bantuk kha si mu. Thiang Thlarau na co hrimhrim awk a si. Thlarau biapi man ti lengmang hi Thiang Thlarau co dawh si cu. Mu. Cucaah cun nin ni ah hin chim duhmi cu Pathian rian hi pianthar lo zong pianthar lo pi zong ah ṭuan khawh si ma si tuk hme Pastor rian zong hi aw hrinṭhan nai sai lo ah cawnnak van a tok lawng a tok tikah khan ṭuan khawh si ma si tuk. Mah zuamnak zong in thawhlawm pek khawh si. Tuzan caan ah chim duhmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih khamtu le bawi ah na rak sermi ah hin aw Pathian nih zeidah a phi rak in leh ti hi a poih bak si ma hi mu. Mah hi zumtu tampi nih kan rak tingco lo. Kan rak tingco le ka hawipa pakhat nih timi cu zeiruang ah dah mah bantuk Pathian bia kan chim lengmang nun khawh lo an nun har tuk ee ti mu. Kha an ei khawh lonak kong tu kha cu Bible ah a tampi ko caah kha cu kan chim an sa tuk lai cu um ko seh law. I cauk ka rel mi cu an chungah Pathian thlarau a rak um lo tuang tu ah khan cohlang loin a do nin do ti mu. Cu cu Thiang Thlarau cauk ka rel mi ahcun Cucaah nih ni ah hin Thiang Thlarau taktak hi kan co a hau. Mu. Chim duhmi cu Thlarau na nih lo cu vancung pennak chung na lut kho la lo cu. Atu zan kan chimmi aw mifim mithiam le van a tawngmi fimnak nan chim duh lomi dawh si cu. Kan Bible nih zeiti? Minung fimnak le cawnnak le hngalhnak ding in theih khawh lo ding hrimhrim Pathian hi a thu in a rak thuh Pathian thlarau nih mu Pathian nih a thuh cu. Fimnak hngalhnak keimah ve tinak nih hngalh khawh lo ding Pathian nih thunak Bible ah a um mu. Cucaah Paul nih zei ti rih? Nan sin i thir lengmang le phang lengmang i ka rak khon lio ah khan a ti. Minung fimthiamnak biathuan ṭhaṭha le holh dawdawh hna kha nan lungpemtertu si loin a ti. Pathian thlarau a si a ti. Ni ni ah thlarau nei lo pin mi tampi nih aw Pathian kan au Pathian bia kan au pi hi lang. Nihin ni an Khrihfabu chungah a sit le ṭhu thleidan awk kan ṭha ti lo he. Thlarau na nei sia cu chitchin na thleidan khawh lai, na nei lo na thleidan khawh lai lo. Nihin chun ni ah temtuarnak ka khat chin lengmang i ka temtuar chin lengmang ve, thla ka cam chin lengmang, Pathian bia kai cia peng, Pathian hi rian kan ṭuan peng ti ahcun zingka ka thawhka ah ka duh cemmi cu ka khuaruahmi cu Pathian bia a si. Rian ka ṭuan pa cu ṭhiamṭhiam zanlei ka lawi le cauk ṭhami thlarau cauk hna ka rel, Bible ka rel, zanlei chuak kan nu nih leng hna ka ti. Chuak len la lo. Kan leng peng, leng timi cu mi nak lut peng. Pathian bia kan ruah peng hna mu. I ni ni ah hin inn kip ah hin zei thla tlung American American ah hin mu Laimi hi mi inn kip ah zeidah tlung timi nan ni nan rak thei maw? Kan inn nak Laimi kan tam tuk le mu. Lungretheihnak a phunphun a tlung. Cu hna cu Thiang Thlarau zong a rak co cang ciami an um, a piangthar zong an um. Cun a piangthar rih lomi zong an um. Lungretheihnak nih an in ciamam hna lo, thi ni tim tampi cu. Kan rau la lo, hi nu kum ling ah cun America nih an celh lomi zawtnak tingco ding kan tam tuk. Pathian taktak te nih pe lo cun. Cucu Pathian thawngṭha in kan van ti tik hna an timi zeidah a si? Pa Chum, Hasiapa na chimmi hi kan theih ko ee an ti. Cu ni kha lio zong khan Pathian dawtnak ka rak tingco ve ko. Ka mitthli ka rak cia ve ko an ti. Asinain vawlei si bantukin sualnak chungah tampi ka um tikah nihin ni ah sorry Pathian hi zeizong thil ti kho tu kai hngatchan ve lai ti hi ka theih ko an ti. A hlat kan hngatchan kho lo an ti. Thla kan cam le kan na khawn chuah an ti mu. A caan inn bil kan pe kho lo, rian kong ah tlam kan tlung lo. Lungretheihnak in khat thi ni ti ti si. Ai khat cemmi a ponh zawn zeidah a si ti cun Pathian nih zeizong thil ti kho tu a si ko nain kan i hngatchan la kan ti tikah a sin a si kho lo ti an bia an bia chimmi cio si. Nan nih kan nih teh mu lungretheihnak fak Minpi tampi nih hin inn kan sak cio ko ee. Bible a fiang tein ko tikah a cheu nih thisa cungah kan sak i a cheu nih lung cung kan sak. Tilian mei a thawh taktak tikah hin aw thisa cung sakmi cu a khot khoika lo kan thei lo cu lung cung i sakmi cu a ti kho lo mu. Nan nih Khrihfabu zong hi aw kan nung kan chim bantukin member chung nan soisel thil chak hna nan tong men ko la cu hi minung hi ti nan tong men ko la cu. Aw Pathian Bawipa ka turun hna nih an ka soisel Bawipa nangmah nih theih ko. Zeizong thil tu Pathian Bawipa nih Pathian ai lawm hau cu. An kan ti ning bantuk in mi cu cu kan kan i soisel in tha kan i ti cu. A ken ki ba si cu. Nihin ni ah hin Khrihfabu tampi kan timi nain Jesuh Khrih hmunhma nei ti lo. Mah bantuk kan chim tikah mihrut an kan rel. A si lo, a si taktak mi dawh si cu. Amos Amos thawngṭha chung ah zeitin dah a um? Mangṭam phun caan a phan te. Ti ca ti si loin rawl ca rawl si loin Pathian bia theitu nak lei ah mangṭam phun caan kha a ra lio ti.